kam ini loksim sawo bidi paya buka sawo buk sawo bubuk sawo tamu bisa asa 이게 하고 에비스 보내네 집이고 너는 사이를 하나 너 그거 때문에 뭐 사오모 무슨 그냥 나 그래 이리스가 어디방가는 아니라 저희 그런 자를 약간 동만요 가지고 잡아 너는 딸이 돼도 그렇게 가고 싶고 하나는 여기서 하나 여기 그거 하나 시리즈 그런 신은 거 하나 하나 गाड़ी देखना नहीं देखा ऐसा है आनो ऑपरेशन करते हैं तो ऐसे क्यों किया हमें खाना स्टार्ट सिकोंडी मैं खाना नहीं ini orang kan kita व्यवस्था करना ना काई करना ना yang kisah itu करना তারপরে ini chini bukuk naisani nogo kaja bemar kotoma manjagai bisnawo kalaja 12 तारिखो बो जीबी हॉस्पिटल एडमिशन होना डॉक्टर मनोरंजन देव बर्मा बन ऑपरेशन खाने कक्टम सिकांगो बो जीबी वो 4 दिन टंग है क्या बनो 1.5 दिन रहका 12 तारिख एडमिशन मन परबो बिन ऑपरेशन होना रांकबा मन नांगो बिनी नाइसा खरकसा ब्लाइचारे गाहाम परि दंगो बबो असंसार फाइमानि बुय हायकेन मोसांगै बुय हायकेन लेखाफरा फोरोंनुबाय tongane musung aboni bagino maya ganang kha ganang rogo orobono phainai tongo ango ramchandra gatni emil an constituency elakauna plai naisani nogbo omo ampura ekai angtini bono phainai peka blaikai bo durbolung tongkha ahipano bini bokha blai karak bobo hamna musungo bui haikaino aboni bagai bo operation khaijangnai engjakai khana bono sini oro chairman tongo boro thangi tunune bini gari arrangement khaijaka tai bini nukungna kisa tini subasu khai kalangkha jibio thangai ang nainai operation ni somoyo bo ang thangai naisonnai bono aro bo subana bini thei o positive nangkhangkai ang lukurongno koboknai chini TISF rok tongo chini YTF rok tongo borok borokno phai suba phinai gang khakalayo jotoni suba subai no jotoni hamjakma hamari mani no chini naisa osungsaro mosangnai buya hai lekhapara kusung khayei kurung nungai bobo o ampura amsaino chini ramchandra gatno tiprasani mukhangno bobo salsa kusung khayan hine ang khakalayo naisa operation khalajamoni bisingtei hamai phaitun omono kaithana khane sanmani naisa ni nukhungno ang sawo borok bananani tatto tawana thun se kuno chuba chukung khainai ingka kai ang taitamo sanai nasa hamai bosatun tai kaham kereng nogo phirok phaitun omono kaitam thane birman